Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Ittaqullah haitsuma kunta." Teumakot keu Allah, takwa keu Allah di mana saja kamu berada, kapan saja. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ikuti kejahatan dengan kebaikan yang bisa menghapuskan kejahatan. Tanyoe nyoe manusia yang sering bersalah, boh tasadari atau hana. Taakui mantong, tanyoe nyoe kon rasul yang maksum, manusia biasa. Le that salah. Salah lidah, salah mata, salah macam-macam. Nyang jeuet keu dosa. Rasulullah neupeurintah, di saat ka terlanjur roh tapeubuet dosa, ikuti ngon buet kebaikan untuk bayar dosa. Bék tabayar trok ngon maté, utang nyan teudong han ék tapeuglah. Peuglah lom udeb uroe nyoe, peuglah utang dosa nyan ngon peue? Ngon kebaikan. Taniet iktikaf di masjid, taberzikir, taibadat. Pertama untuk bayeue utang dosa. Yang kedua untuk pangkai bloe syurga. Cuman kadang-kadang tanyoe sidroe teuh jai that dosa nyang tapeubuet, han terbayar dengan kemampuan saboh tuboh nyoe peubuet ibadat. Allah neubicara, peutunyok ureuëng laén keupada keubaikan. "Man dalla ala khairin kafa'ilih." Soe ureuëng nyang peutunyok ureuëng laén keubaikan, nyan saban pahala jih lagée geupeubuet keudroe geuh. Peue hék that bak grak sikrek lidah nyan? Hana payah meubloe pulsa pih su nyan untuk mengajak orang kepada kebaikan. Tanyoe menjadi orang yang melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe sebagai amal kebaikan. Pakat lé gob tacako, oh, hai tem deungoe nyoe na péng glah saboh kupi, bi kupi-kupi. Tapakat tacako ka jak tem seumayang, ka item peubuet keubaikan. Ka pahala tanyoe. Singoh barô meuyum untông ngon sikrek su nyan jai that-that pahala. Kadang gara-gara sikrek narit geutanyoe ipeubuet keubaikan hai piôh-piôh lé, sabe-sabe na pahala tanyoe. Kadang awai maté tanyoe, ureuëng nyan gohlom maté, ipeubuet keubaikan teugerak gara-gara lidah geutanyoe. Itanyoe ka maté, pahala mantong meutamah. Pahala peutunyok ureuëng pada keubaikan. Nyang keujeuet nyoe mandum-mandum, tanyoe nyang ci cako ureuëng lhée-lhée droe sapo. Insya Allah agama akan udeb. Geutanyoe seb deungon nyan tabayeue dosa-dosa. Keupeue? Untuk tapeuseulamat droe teuh dari teumakot akhirat. Seandai jih geutanyoe beutôi-beutôi teumakot keu neuraka, gadôh teumakot keu peue laén. Sabab geutanyoe gadôh teumakot nyang ubit meunyoe brat teumakot nyang rayeuk. Óh lheueh nyan nyoe brat teumakot galak-galak gadôh teuh. Tanyoe nyoe peue-peue nyang taeu uroe nyoe galak teuh. Hai taeu ata gob nyang leubeh gét mandum galak. Pakon galak teuh? Ureuëng teumakot. Meunyoe ureuëng deungon teumakot hana geuteumé galak. Puléh hawa teuh ngon brat teumakot. Boh ureuëng deungon teumakot ipicrok lé bui. Hawa that keulincah, geutem dang ilée. Hawa keulincah, ha, kuak plueng, pajoh lincah ilée. Nyan, puléh hawa teuh keulincah, ya teuh keu bui, gadôh. Pakon brat teumakot. Tanyoe nyoe brat teumakot keu neuraka. Gadôh puléh hawa di peuleumah nyoe hana hawa teulé, sapeue hana hawa teulé. Lheueh nyan meunyoe brat hawa keu syurga, geujeuet beu le taingat keu syurga. Tabandeng. Sabab Nabi neupeugah, nyang susah-susah akhirat, nyang seunang-seunang akhirat. Donya nyoe adak beuseunang that siat sagai. Pura-pura seunang. Dan seunang lam donya nyoe, seunang bak hana geutanyoe biasa. Asai bak hana geutanyoe inan, inan mangat. Ureuëng nyoe geukalon mangat ureuëng jih. Ureuëng meublang geukalon mangat ureuëng meukat, ureuëng meukat mangat ureuëng meublang. Na alasan maséng-maséng. Ureuëng meublang pane na hék that lam uroe tarek saja-saja, meukeulutoh teuh saja-saja tanyoe. Ureuëng meukat meunan sit, pane na tameukat meuikat teuh sahoe hanjeuet tajak mangat tameublang. Lheueh satu mulai tawék-wék keudroe teuh. Mandum ureuëng takalon nyang paleng susah lôn peugah. Han saban ngon ureuëng laén. Teuntèe nyang ureuëng laén meunan sit peugah. Nyang paleng susah keu lôn. Meuli manyak ku kon, tapi rak maté susah ku sabe-sabe. Ureuëng jih pih lagèe nyan. Padahai nyan kon mandum. Nyang nyoe susah, susah watèe maté. Susah di donya nyoe susah sagai berakhir dengan kematian. Tapi susah lheueh kematian hana berakhir. Maka untuk hal nyan, uroe nyoe, meunyoe geutanyoe miskin rasa cinta keu akhirat, miskin rasa takot keu akhirat, nyan beutateupeue miskin nyang paleng berbahaya. Miskin harta hana berbahaya. Miskin udeb lam donya nyoe hana bahaya. Tapi nyoe miskin rasa teumakot keu maté, rasa teumakot Watée tameureumpok ngon Allah, nyan hana gasien teumakot nyan, ubit that teumakot nyoe, nyoe geutanyoe ureuëng udeb han sép pangkai. Maka uroe nyoe, tamita cara, tajak meurunoe kiban cara tapeule rasa cinta keu syeuruga, tapeurayeuk rasa teumakot keu akhirat, teumakot keu maté. Keupeue? Supaya geutanyoe gampang taseulamatkan droe teuh dari neuraka dan gampang tagapai syeuruga.